tsis xav cai rau koj vim tias koj tsis paub teeb meem dab tsi thiab ces lwm tus kom koj tham ces koj yuav tau tham tab sis mas kuv xav tham qhov tseeb rau koj, kuv yog ib tug Hmoob nyob tim koj tuaj, kuv yog koj ib tug nus Hmoob Yaj nyob tim koj tuaj xwb thiab. Nws kuj piav li koj mas nws yeej piav tias no koj yog ib tug nus Hmoob Yaj nyob pem vaj ntoo thiab no mas nws kuj hais hais. Koj mloog kuv tham muam, kuv tuaj los kuv tsis yog ib tug neeg nim no ua li Hmoob hais tsis to taub tsis paub kev cai, luag ua tsis tsim nyog koj cia li muab luag rhuav, nws tsis yog li ntawd. Kuv yeej yog ib tug neeg to taub zoo, tej teeb meem yav tag luag ntaus poj niam li pom poj niam tham hluas nraug lauj, deev hluas nraug lawv ntaus koj pom tus, lawv muab ntaus ntaus, tus txiv muab ntaus ntaus nws quaj aub tom zog na, kuv twb xa nyiaj los mus pab thiab xa nyiaj los mus rau tus txiv ntxawm coj mus hais es muab tus txiv coj mus kaw ntawd na. Kuv tsis nyiam na, kuv yog ib tug neeg yeej to taub zoo zoo txog dab kev tham hluas nkauj hluas nraug tej no kuv to taub zoo zoo na. Kuv tsis xav tsim ib tug poj niam twg na, kuv yog ib tug neeg paub tab na, tiam sis mas qhov kuv tso tsis yog kuv tso rhuav tus ntxhais, tsis yog kuv tso rhuav neej tsa. Kuv tso no kuv tso kom ntiaj teb no paub tias tus tib neeg dag noj dag haus na, tus neeg dag no mas nws tsis txawv tus neeg tub sab os muam. Tus neeg dag no mas nws tsis txawv tus neeg tub sab na, tus neeg dag tus neeg tub sab ces muab hais los ces nws yog tib tug neeg na. Ces kuv tsis nyiam, ces yog lawv dag kuv loj mus no ces kuv muab tso kom ntiaj teb pom tias lawv yog cov neeg dag noj dag haus los yog lawv yog cov neeg tub sab li Hmoob hais. Nej twb muaj kwv tij khov kho thaum koj mus yuav koj twb kom kwv tij mus yuav. Cas thaum muaj teeb meem no koj ho tsis mus kwv tij rov qab mus tham kom tiav. Koj mloog kuv tham muam, thaum kuv yuav yeej tham meej na, kuv yeej hais rau lawv thaum sib tham yuav them pob nyiaj nqi taub hau los yog wb yuav sib yuav na, kuv yeej hais rau niam tais yawm txiv, kuv yeej hais rau kuv tus poj niam, wb yeej sib tham ua ntu zus, kuv yeej hais na, kuv yeej tias ntiaj teb no muaj teeb meem dag noj dag haus yog muaj, es koj puas yog ib tug neeg ntawd no ces nws yeej tias nws tsis yog no, nws yeej tsis dag na. Ces kuv hais nws tias koj tsis yog ces kuv mam nrog niam txiv nkawd tham, ces kuv tham kom ceev ceev rau koj xwb. Ces nws tias tsis yog no ces kuv thiaj nrog niam txiv nkawd tham, ces los nkawd tias nkawd yeej tsis tau pom nws muaj hluas nraug ces kuv nyiam ces kuv yuav los yeej tau. Ces kuv tias yog li ces kuv yuav los tau tab sis mas kuv nyob deb lawm, ces kuv kom kwv tij tuaj nrog nej tham es kuv yuav. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg tsis nyiam plaub nyiam ntug, tsis nyiam xav nyiam lus na. Txawm kuv yuav nws los yog hnub twg nws tsis hlub kuv los nej ua niam ua txiv, neb yuav tau them pob nyiaj rov qab rau kuv. Tsis hais hnub es kuv los yuav nyob Nplog teb, tsis hais kuv tau tuaj txog Meskas teb peb hnub los yog peb tag kis li Hmoob hais xwb, nws yuav tsis yuav kuv los kuv yeej yuav tsis ua plaub ua ntug yuav tsis hais na, tab sis nws them kuv cov nyiaj rau kuv xwb ces nws pais yuav tus tshiab los kuv tso kev vim kuv tsis xav yuav ib tug neeg los nrog kuv ua neej na. Kuv yeej hais ntawd ntau niam txiv nkawd, ces nkawd tias nkawd pom zoo thiab nkawd yeej nyiam li kuv hais thiab, kom kuv them pob nyiaj nqi taub hau lawm ua ntej kuv cov nyiaj ces nws nyob qab tsuas qhuav. Es hnub twg yog tus ntxhais tsis yuav kuv los nkawd yuav rov cov nyiaj rov qab rau kuv no. Peb yeej tham muaj meej os, ces kuv thiaj tias kuv tso kwv tij mus, tso kwv tij mus no mas tsis yog mus lav tshoob lav kos, tsis yog kwv tij mus tos kom lawv paub tias tus hluas nws yeej muaj kwv tij tuaj tos. Peb tus neeg tsis yog tub sab nyiag, tsis yog raug dag na, tsis yog, peb tsis tau pom ntawm qhov muag kom peb tias ib tsam yog tub sab ntxias li cas na, es nws yeej muaj kwv tij tuaj tos tiag tiag na, es kuv tso kwv tij mus tos li ntawd mus tham li ntawd xwb ces yeej tsis muaj kev lav tshoob lav kos tsi li os. Ces them nqi taub hau tag ces tom qab kuv los peb ua noj ua haus tag, kuv tseem nyob teb chaws tim koj, kuv twb tsis tau los Meskas na, niam thiab txiv nkawd twb thov nyiaj yuav tsheb lawm. Kuv twb pab nyiaj rau nkawd yuav tsheb lawm, nkawd thov nyiaj ua nkawd lub tsev koj nkawd lub tsev kuv twb pab nyiaj rau nkawd lawm. Ces thaum pab nyiaj tas mas lawv hais lus zoo li zoo na, lub sij hawm koj pab nyiaj lawv mas lawv hais lus luag ntxhi koj na. Tiam sis tom qab kuv rov qab los Meskas teb no, ces poj niam mus saib lawv, kuv xa nyiaj muab nyiaj rau poj niam, kuv hais poj niam tias koj yuav nqaij yuav ob peb lus nqaij yuav txiv hmab txiv ntoo mus rau lawv noj, lub caij no ib tsam lawv ua liaj ua teb ces sab sab koj yuav mus rau lawv noj. Poj niam yuav mus rau lawv noj. Lub sij hawm ntawd kuv pom tias lawv yeej tsis muaj qhov txawv li os, tiam sis los rau lub sij hawm kuv niam muaj mob tim no na, kuv coj kuv niam mus kho. Ces muaj ib hnub ces kuv tus poj niam rov qab mus ces kuv tsis muaj nyiaj ces kuv tsis xa os. Tsis yog kuv tsis muaj, kuv yeej muaj, tiam sis nws muab mus heev dhau lawm, qhia nyaj koj ua muam tias nws muab mus heev dhau lawm, kuv yeej tsis xav kom nws mus, tab sis nws mus lawm ces cas peb hais tsis tau nws mus lawm ces kav liam ces peb txiv neej ces yog thaum peb pom nej cov poj niam tsis mloog lus nej mus lawm ces peb yeej tsis muab nyiaj rau nej os. Ces kav liam koj xav mus dhau ces koj mus koj, kuv tseem muaj kev nyuaj siab. Ces peb xav no peb tsis muab nyiaj rau ces nws mus ces tsis tau nyiaj yuav dab tsi mus tob nrhav lawv li Nplog hais mas. Ces lawv ces npau txiaj lauj, lawv npau txiaj lawv dub muag lawv coj phem tuaj lauj. Ces tus poj niam no los txog tsev ces los tham hluas nraug, los muab xov tooj tua tsis pub kuv hu li ntag, thaum twg nws yuav hu ces nws hu rau kuv tag nrho ces muab tua li ntag. Ces kuv hais tau tsib rau lub hli nkaus kom hloov qhov no los nws tsis hloov li. Ces kuv kom niam tais thiab yawm txiv nkawd hais los nkawd tias, nws hais rau nkawd tias yog vais fab dav lawm xwb thiab kuv lub wifi kuv ua rau nws tuag xwb na. Ces kuv hais rau niam thiab txiv nkawd tias vais fab dav los yeej tsis dav heev lawm niam thiab txiv os, dav mas nws yuav tsum dav kiag ib hnub, yuav tsum dav kiag ib hnub. Koj twb coj mus nrog kwv tij nyob ne. Tab sis koj mloog kuv tham zog, nrad mas nrad kiag ib hnub tuaj ces kiag ib hmos mas kuv ntseeg tiam sis mas tuaj ib pliag xav ciaj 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 kiag li 10 tawm 20 nas this rov qab tuaj. Ces koj yeej paub tias nws dag lawm, ces lawv teb tsis tau kuv cov lus no thiab. Ho tias kuv lub wifi tuag no los kuv hais rau niam thiab txiv nkawd tias kuv lub wifi tuag tab sis mas ua cas tsis yog tuag ib zaug ob zaug xwb, yuav mus tuag heev ua luaj thiab kuv tus niam tij kuv tus niam ntxawm, kuv cov lam cov xeeb ntxwv ntawd lawv puav leej siv lub wifi ntawd ua cas lawv cov qhov cig ntsuab vog. Es kuv tus poj niam los yog nej tus ntxhais no lub thiaj tuag xwb los lawv teb tsis tau li thiab. Muaj ib hnub sau ntawv rau hluas nraug, hluas nraug sau ntawv rau nws, hluas nraug hais tias kuv yeej nyiam koj kawg mas kuv pom dheev koj xwb, kuv yeej nyiam lawm vim koj zoo nkauj koj yeej ntxim hlub kawg thiab. Kuv kom niam thiab txiv nkawd hais los nkawd tias kuv twb tsis pom caij nrees saum plab kom kuv txhob hais thiab ne, hnub twg kuv ntes tau caij nrees saum plab lawm kuv mam hais thiab ne. Es koj ua muam kuv nug koj na, peb yog tua hluav taws mas peb tua thaum me os, thaum ciaj me os, peb txhob tos ciaj loj peb mam tua os, yog koj pom thaum caij nrees saum plab lawm, ua li kuv hais rau niam thiab txiv nkawd, thaum no kuv ntes tau nyob saum plab lawm kuv tsis hais kom neb hais na. Tab sis kuv hais no mas hais thaum nws pib no kom neb hais kom tsum xwb na. Thaum caij nrees saum plab lawm nws muaj cai, muaj kev cai nyob ntawd na. Kuv tsis kom neb ob tug laus hais na. Peb yuav txiav plaub txiav ntug peb yuav tua hluav taws mas tua thaum me os. Ho twb tos loj nplaim ciaj nto ntuj koj mam los tua, tua dab tsi na, tua tsis tau na. Koj pais ze ces kub hnyiab plaub muag caws na, nws zoo ntawd na. Ces niam thiab txiv nkawd tsis hais li thiab. Ces kuv tso lus rau tus phauj hais los tus phauj tsis hais, kuv tso lus rau niam tais laus uas yug kuv niam tais hais los niam tais laus hais los hais tias hais tag lawm, nws hais tias nws mam tsis ua lawm nws mam hloov. Hais tau peb tag kis xwb ne, tag kis thib plaub xwb rov qab ua li qub ne, rov qab muab xov tooj tua dua koj rov qab hu tsis tau ne, nws rov qab ua thaj qub dua xwb. Ces kuv thiaj tso lus rau yawm txiv nkawd tias niam na, neb hais neb tsis hais ces tej zaum dhau qhov no kuv yuav tsis tau na. Kuv tus poj niam kuv yuav los tso thaum nej qua rau kuv nej thiab tias kuv coj mus, kuv nyiam li cas kom kuv cob qhia li ntawd ne. Nej twb hais rau nws tias nrog vauv mus vauv nyiam li cas koj ua li vauv hais. Nej hais rau kuv tias yog kuv hais tsis tau kuv coj tuaj nej hais ne, ces hnub no nej hais na, nej yog niam yog txiv nej hais na. Tiam sis niam thiab txiv nkawd hais kiag hmo ntawd thaum lub sij hawm 6 moos tsaus ntuj, 6 moos sawv ntxov, 6 moos tsaus ntuj kawg, 6 moos tsaus ntuj xwb ces kuv tseem ua hauj lwm, kuv paub tias nkawd hais lub sij hawm 6 moos tsaus ntuj xwb. Ces nkawd hais tag xwb ces 10 moos kuv twb rov qab hu tsis laib ne, kuv twb rov qab hu tsis laib, xov tooj twb rov qab tuag ne. Ces tuag ib hmos nkaus ces tsis qhib li os, kuv yeej kuaj tas li tshem tas li os, tim no yog ib hnub tim koj yog ib hmos, tshem tas li, tshem ib hnub tsaus ntuj tim koj kaj ntug 6 moos rov qab sawv ntxov tim koj nws mam qhib ne. Nws mam qhib ces kuv mam rov qab pom sau ntawv rau hluas nraug dib dib deeb, vim tias kuv lub los iPhone nws lub los iPhone os, ces kuv muab nws tiv tab qhov uas nws yuav nrog leej twg tham los kom xav xav nws tuaj rau kuv, ces kuv yeej pom. Tiam sis mas kuv ua neeg ua hauj lwm thiab, ces nws tham tag nrho nws mob lwm kiag, tham tag nrho mob lwm kiag xwb. Ces kuv thiaj hais rau nws tias koj ua li koj ces kuv hais no rau koj, txij hnub no mus koj xav kom kuv hlub koj ces koj tau hloov, yog koj tsis hloov ces kuv tsis hlub koj, hnub twg koj hloov kuv mam li hlub koj, hnub twg koj hloov kuv mam li xa nyiaj rau koj siv. Yog koj tsis hloov ces kuv cia koj nyob li koj, kuv tsis xa nyiaj rau koj siv lawm, koj 90 xyoo 10 xyoo los kuv tsis xa nyiaj koj siv lawm. Ces kuv tau hais no rau nws os, ces txij hnub ntawd los kuv thiaj tsis xa nyiaj rau nws li os. Ces niam tais lawv chim lawv tias yog kuv tsis xa nyiaj rau nws siv lawm ces yog kuv yog tus txhaum lawm thiab lauj no na. Ces kuv nug koj ua muam na, yog koj tom ntej no koj yug muaj ib tug tub mus yuav ib tug nyab li kuv hais rau niam tais lawv na, es coj li no na, es koj twb paub tias koj tus nyab no tsis mloog lus, coj phem coj tsis zoo na, koj puas muab nyiaj rau siv, koj puas tso cai koj tus tub muab nyiaj rau siv na? Mas peb hais lus mas peb tsum ntsuas ntawm peb tias peb ua tau, peb zam txim tau mas peb mam hais mas luag thiaj li yuav paub tias peb yog neeg paub qab. Tiam sis peb hais kom zoo peb siab xwb, txog peb peb ua tsis tau, txog peb peb zam tsis dhau no ces peb cov lus ntawd tsis muaj tshuaj na, peb hais rau luag ces luag tias peb yog me nyuam yaus xwb. Koj ua muam mas kuv tham ncaj qha no koj, koj mam xav thiab. Ces tom qab ntawd ces niam tais yawm txiv lawv tsis nrog kuv tham li na. Kuv hais tias thaum peb twb tham muaj meej hais tias yog tus twg ua tsis tau neeg zoo ces thim nyiaj rov qab xwb ces peb yuav li ntawd xwb, kuv tsis xav muab neb tus neeg nim no yuam nrog kuv ua neej, yog neb tus neeg ua npaum no lawm ces txhais tau tias xyov nws muaj nws hluas nraug, yog nws muaj nws kev xav lwm yam lawm ces kuv tsis yuam nws nrog kuv ua neej, kuv nyob kuv ib sab ntuj. Ces ib tug yuam ib tug no ua neej nyuab nyuab siab meem meem txom. Ua niam txiv nyob ib leeg nyob ib sab ntuj es kuv hu tsis tau, tsis pub kuv hu tau nws li, tsis pub kuv paub tias nws ua dab tsi nws mus dab tsi li ces kuv tsis toob kas ib tug poj niam li ntawd thiab. Ces yog tias nkawd hais tsis tau lawm ces ua li thaum peb tham tseg xwb ces rov kuv rov nyiaj rov qab los xwb. Txawm tias rov tsis tag los kuv thov 3500 xwb na, thov 3500 tiag tiag xwb, rov me me ua nqi tshuaj rov qab rau kuv xwb es nkawd tus neeg rov qab mus nrog nkawd nyob xwb los lawv yeej tsis rov li na. Lawv yeej tsis nrog koj tham, lawv tias txhob rawm maj maj hais txog koj qhov nyiaj. Tiam sis vib nas this xub thaib lawv muab lawv tus neeg cob qhia kiag rov qab mus, lawv hais cas rau kuv, lawv tias yog koj tawv, koj coj koj kwv tij tuaj tom no thiab tuaj nqa nyiaj tom no, yog kom peb xa rau koj peb tsis xa no. Lo lus los twb txhais tau tias lawv kom koj mus, yog koj tawv ces koj mus, lawv xu qws rau koj xwb na. Ces yog kuv txhaum qhov twg? Yog kuv txhaum, kuv tsis hlub koj tus neeg, kuv tsis hlub nej tus neeg qhov twg? Kuv tsis txom nej tus neeg qhov twg? Mus hais kom laib kuv qhov txhaum los kuv lav nej. Kuv twb hais rau nej tias kom nej hais kuv qhov txhaum los yog kuv txhaum khub twg nqe twg kuv kho nej no ne. Muab xov tooj rau kuv cov kwv tij. tij saib, yog nej tsis ntseeg muab rau kuv cov kwv tij saib, yog tias nws tsis muaj kev tham hluas nraug hauv kuv muab nyiaj los kho nej, nej tsis yuav nyiaj kuv muab nyuj muab twm hu plig nej los kuv hu ne, hu nws los tau, hu neej tsa los tau ne. Es nej hais tias nyiaj txiag, kuv cov nyiaj txiag kho nej los nej tsis yuav, nyuj twm kho nej los ua plig rau nej los nej tsis tsa kuv cov nyuj twm hu plig rau nej. Es nej yog pab neej tsa twg nej coj no, nws hais lus li no na. Nej cov muam nej xav tias lawv ua no puas yog na, puas muaj ib co neej tsa uas nej pom coj no na? Yog koj tus neeg tsis tau tham nraug tiag, koj tsis txaus siab koj kuj tso plhuav xov tooj rau tej kwv tij saib, saib tag yog tsis muaj lawv twb tuaj yeem muab nyiaj kho ne, lawv tuaj yeem muab nyuj muab twm hu plig ne. Kho koj ne, cas koj ho tias koj tsis ntshaw thiab ne? Koj yuav tau kom nte laib saum plab mas hais ne. Ua neeg nyob, yog luag nyiam plaub ntug ces luag ua li koj hais, tiam sis luag tsis nyiam plaub ntug ces luag tias thaum luag tawm pib ciaj ces kom pib tua na, es kom txhob muaj plaub hais na, es ua cas koj tsis to taub na, koj pheej kom caij pees saum plab mas hais koj ua niam ua txiv, hais koj ua neej ua tsav. Peb ua neeg nyob tos ntawd ces tu siab luv ces koj tuaj txog koj tus ntxhais tawv taub hau yaws tag ne, pob muag ntsuab tag ne. Peb ua neeg nyob mas txhob tos teeb meem loj, teeb meem me me no peb yuav kho peb yuav daws ces daws thaum me no, koj ua muam koj xav seb puas yog li kuv hais. Ces kuv twb ntev lawv npaum no los lawv tsis yuav li na, ces lawv cia li muab kuv block Facebook tag, kuv yeej hu tsis laib lawv li na, ces kuv mam li hu mus rau tus txiv hlob, ces kom tus txiv hlob nqa xov tooj mus rau niam tais nkawd tham. Txiv hlob nqa mus los nkawd tsis kam nrog kuv tham, ces kuv kom txiv hlob hais, ces tus txiv hlob hais tias, kuv tias, hlob na, koj yog hlob ces koj mus hais rau niam thiab txiv nkawd, nkawd muab kuv block tag lawm. Yog nkawd tus ntxhais nkawd yuav rov qab xwb ces kom xa kuv cov nyiaj tuaj na. Xa tsis tag los hu xov tooj tuaj thov kuv xa ib nrab tuaj xwb xav, xa tsis tau ib nrab los xa peb phav tsib tuaj xwb xav. Los hlob mus hais los niam thiab txiv nkawd tsis yuav hlob hais, ces hlob los ces hlob hais no kuv vauv, tej zaum kuv hais tsis tau koj niam thiab koj txiv nkawd. Kuv paub hais rau koj tias kuv ua neej txom nyem zog, Hmoob hais tias ua neej tuaj qab tsag zog ces hais lus luag yeej tsis tshua cuab ntsev, luag tsis tshua cia siab na, ces kuv hais rau koj vauv, tej zaum kuv pab tsis tau koj. Koj yawm txiv yeej ua tsis yog rau koj lawm, tab sis mas vim yus txom nyem ces yus hais lus luag tsis, nim no saib moo nqi ces yus hais tsis tau luag. Ces tej zaum kuv yuav tsis hais na, qhia koj ua vauv li kuv tsis hais lawm. Hlob teb no rau kuv, ces kuv tias, Hlob, tsis ua cas mas, ua tsaug koj lub sij hawm koj mus pab kuv hais, tab sis mas nkawd tsis xav li koj ua hlob hais los kav liam. Txawm koj txom nyem los txhob tu siab, yus txom nyem los yus yog neeg coj caj hais lus ncaj lawm ces ib hnub twg yus yuav tsum muaj xwb, yuav tsum muaj tus txhawb yus xwb. Kuv hais no rau tus hlob tag ces tau ob hnub tom qab kuv rov qab hu mus rau tus hlob, kuv tias, Kuv tsis laib lawv li hlob, thov koj rov qab mus muab lus rau kuv yawm txiv nkawd los yog nqa kiag xov tooj mus kuv nrog nkawd tham. Hlob tias, Kuv yeej hais koj yawm txiv yeej tsis nrog koj tham, kuv tseem nqa mus los nkawd yeej tsis kam tham. Ces kuv tias, Yog li ces koj mus hais rau kuv yawm txiv kiag, koj mus hais rau kuv yawm txiv tias yog kuv yawm txiv xav tias kuv qhov nyiaj ntawd nws loj tshaj kuv yawm txiv tus ntxhais nws lub meej mom no ces tsis muab tuaj los kav liam na, thiab tsis hu nrog kuv tham los kav liam na. Tiam sis yog kuv yawm txiv xav tias nws tus ntxhais nws yug tau los ua ib zoo neeg xwb, nws xav kom muaj neej ua tom ntej, xav tias lub meej mom tseem ceeb tshaj qhov nyiaj nws dag kuv ntawd no ces kom xa kuv qhov nyiaj tuaj xwb. Ho yog nws xav tias nws tus ntxhais tseem ceeb tshaj lawm no ces tsis xa tuaj los kav liam, nyiaj me me xwb tsis ua cas. Tiam sis mas kuv chim qhov nkawd dag kuv na, nkawd saib tsis taus kuv, tsis hu nrog kuv tham, tsis thov txim, ces thiaj kuv yuav muab tus ntxhais tso. Txawm yog koj ua hlob nyob no los kuv hais li na, txawm yog koj ib tug ntxhais kuv tso, thaum kuv tso tawm lawm los thov zam txim koj ua hlob. Ces hlob tias, Tsis paub nej li los, kav liam hais tsis tau ces kav liam nej xwb no rau kuv na. Ces kuv thiaj hais hlob tias, Kuv muab lub sij hawm ib hlis rau kom yawm txiv nkawd xa kuv qhov nyiaj tuaj. Tam sim no yog lub 7 hli vas thib 6, ces kuv muab kom txog lub 8 hli vas thib 6 na, es xa kuv qhov nyiaj tuaj. Xa tsis tau los xa peb phav tsib tuaj xwb. Yog tsis xa ces dhau lub 8 hli vas thib 6 ces kuv tso tiag tiag na. Ces koj saib kuv twb tos puag thaum lub 7 hli vas thib 6, thaum koj mus them nyiaj, thaum mus them nyiaj koj twb kom kwv tij mus them, cas thaum tham tsis kom rov qab kwv tij rov qab mus tham. Nws zoo no na Malina, kuv twb hais koj tias, kuv twb hais rau yawm txiv nkawd tias kuv tsis yog ib tug neeg nyiam nyiam, kuv yog ib tug neeg to taub zoo zoo na, kuv tsis nyiam kom sib ua plaub ua ntug ntxog kuv niab na. Es yog nyiam mus hais kwv hais tij hais neej hais tsav, tuaj sib kho vij vij vaj vaj los yog tias tuaj sib ua plaub ua ntug li hauv Facebook tuaj ua vij ua voog li ntawd na, kuv tsis nyiam os. Kuv yog ib tug neeg nyiam yooj yim, tham lus yooj yim, yeej sib tham haum tias thaum ub yeej sib tham haum tias kuv tsis nyiam nyuaj na, yog hnub twg tsis hlub no ces rov nyiaj rov qab xwb, es noj kev haus los yog kev siv nyiaj siv txiaj kuv pab nws kawm ntaub kawm ntawv lwm yam tej tsis hais na, tiam sis pom nyiaj tej koj los koj twb tsis ua ntaub ntawv tso tseg os, koj mus hais lus txawm yog hnub es kuv nrog laus yawm Kub Xyooj los yog dab tsi, thab niam qhua Kub Xyooj los yog dab tsi ntawd tham ces nws hais li koj hais mas nws tias txawm muaj npaum li ntawd los kuv tsis muaj ntaub ntawv, peb tsis muaj ntaub ntawv, ces nws pab tsis tau kuv na. Ces yog tias peb Hmoob ntawd peb yuav ua kom muaj ntaub ntawv li no ces peb yuav xav tias ib qho ob qho yog kom muaj ntaub ntawv no ces txhais tau tias peb tsis muaj kev sib hlub lawm mas li na. Me me kev sib hlub no koj cia li yuav, thaum sib tham haum zoo siab koj cia li yuav mus nrhiav neeg tuaj ua ntaub ua ntawv tuaj ua ib qho li ntawd no. Hmoob kab li kev cai Hmoob twb hais tias koj tsis yuav kuv ces koj rov txhiaj txheej rov qab ne, kuv tsis yuav koj ces rov nyiaj twb muaj ne, tab sis mas qhov tseem ceeb mas nej muab ua yooj yim dhau ces thaum nej nrauj los nws, thaum Nej mus ua ces tsis paub tias cas nej ho mus tham yooj yim luaj es thaum hais ho hais tsis tau tsis paub. Txawm yog kuv twb hais koj mas kuv twb hais koj tias kuv yog tus neeg nyiam yooj yim na, kuv yog tus neeg nyiam yooj yim tsis nyiam ua plaub tsis nyiam kom yog sib muab hais li Hmoob hais ces yus yuav ua nws tus vauv, nws yuav ua yus niam yus txiv ces yus tsis xav muab cov lus sib paub siab coj los mus sib lav ua ntaub ua ntawv na. Ua li ntawd ces yog ib qho zoo li koj twb tho txoj kev ua ntej na, ces kuv tsis xav muab cov lus phem los tshaj los hais tawm rau kom hnov na mas li na. Kuv xav tias phem zoo los yog sib tham haum, nws to taub yus, yus to taub nws, es txhob muaj qhov kev paub siab tias ib tsam lawm hnub koj ua phem no kuv, ib tsam kuv ua phem no koj, txhob pub muaj qhov ntawd. Es tham yooj yim xwb, yog hnub twg tsis sib hlub ces sib nrauj sib tso li cas los yog tim kuv, kuv kho koj xa koj mus rau neej rau tsav, kuv coj qab zeb xa qab ceb, kuv coj qab ca kuv xa koj mus rau qab ca na. Tab sis yog koj tsis yuav kuv, tsis hais nyob Nplog teb, tsis hais kuv tom koj tuaj txog Meskas teb, peb tag kis xwb los yog koj tsis yuav kuv, koj them kuv qhov nyiaj me nqi taub hau rau kuv xwb, koj tawm lub neej kom ntej kuv mam ho yuav tus tshiab no na. Kuv nyiam coj yooj yim no na mas li na. Tiam sis ua li koj lo lus kuv hais tag na, yus tham yooj yim ces thaum zoo no ces nyuaj rau yus, ces qhov no yog ib qho kev kawm hais tias tus neeg tsis sawv zoo ces yus txij no koj hais yog koj nyob nrog koj tus poj niam mas ib txog hais koj nyob koj ib sab ntuj ces niam tais lawv nyob lawv sab ntuj ces yog twb ntshai muaj teeb meem ces hais kom meej ces kom tim kwv tij ua ntaub ntawv ib yam li lav tshoob lav kos. Koj twb mus tos lawv tus neeg nrog koj nyob, koj twb kom kwv tij mus them nqi taub hau na, nej kuj ua ntaub ntawv thaum ntawd cia ces, nej ua ntaub ntawv thaum ntawd cia ces nim no ces tsis nyuaj ib si, tsis ua ntaub ntawv cia ne. Ces nim no koj muab nws thuav nws xiam los yus yeej xiam li, tab sis mas kawg kav liam xwb. Ib yam kuv hais nws koj twb ho tau lawv nyiaj ntau ntau noj ces lawv tseem muab koj rhuav pom paum pom mis los tsis ua cas los mas, kuv hais no rau nws thiab. Nws twb tau nyiaj ne, lawv twb them nyiaj ces kav liam, nws pom nws tsis ua cas li mas, kuv kuj hais no xwb thiab, kuv kuj tsis, rau qhov yus tau nyiaj ntau thiab ne ces tsum xwb mas tsis ua cas li. Yeej yog li, tab sis qhov kuv hais koj no mas kuv tsis yog ib tug neeg nyiam teeb meem, kuv thiaj li tsis hais nyuaj thiaj li tsis ua ntaub ua ntawv li koj hais na. Ces yog peb cov Hmoob thiab yog cov Thaib niam qhua no cov laus yawm no lawv pheej yuav kom muaj ntaub ntawv no ces kuv thiaj hais koj tias txij no mus peb yuav tsum tau li txawm yog sib hlub npaum li cas los peb yuav tsum tau hais cov lus phem phem coj lus ua ntej kom tas peb mam yuav. Ces qhov no ces yeej yog ib qho zoo mas tab sis mas vim yus yog ib tug neeg siab zoo dhau lawm yus muab xav qhov yooj yim dhau, yus xav tias txhob pub muaj tej no, yog ua niam tais yawm txiv yog ua vauv ua ke yog sib hlub, yog koj muab ua li no ces luag twb paub tias tham lo lus sib lav li no lawm ces zoo nkaus txoj kev koj twb muab tso ua txoj lawm. Kuv yeej hais ncaj qha koj tias kuv tsis paub tias koj poj niam zoo cas tab sis mas raws li qhov kuv xav kuv xwb sis kuv yeej hais koj. Yog tias yus tham lawv ib tug hluas nraug tim Meskas koj los yog tias lawv lam mas yus lawv tsis pab yus tsis txhawb yus lawm ces peb yeej tawm lawm thiab tsis nyob thiab. Tab sis qhov koj mas mas li na koj mloog, yog koj nej tham li koj yom, muab piav koj hais koj mas nej yog tau ntsuas tias ua li yus pom muaj tub thiab yus pom muaj tej nus ne, los yog yus tus tub kiag, qhov yooj yim yog yus tus tub es xub niag mus yuav ib tug nyab los yus twb pom ntsoov hais tias tham hluas nraug saum ntawd los hluas nraug thiab yus twb yuav kiag them ib pob nyiaj los es tsis pub yus tus tub pom nws li ntag, hu tsis tau, tham tsis tau li tag, thaum twg yuav tham nws yuav tham ces nws mam hu tuaj xwb. Koj pom li ntawd xwb ho koj yeej hu tsis tau nws li, koj hais thaum twg ces xov tooj tuag fais fab tuag li ub li no xwb, tab sis ua cas koj tej txheeb ze ntawd li ho tsis tuag li. Ces thaum koj hais kiag los nws yeej teb tsis tau koj cov li. Nws twb nrog koj tsev neeg nyob thaum lub sij hawm tuag ntawd ces koj tsis kom koj tsev neeg mus nrhiav nws seb nws puas pawv los tsis pawv. Nws yeej tsis pawv, lawv nyob mas li na kuv hais koj, lawv twb nyob ua ke ib tse, ua thaum hu tsis laib ntawd koj twb muaj cov kwv tij koj hu tau xaus xij xwb mas koj nug hais tias poj niam mus twg os, nyob no no xwb ces koj kuj saib qhov tseeb thiab. Tab sis mas li na kuv hais koj na, kuv twb tsis tau tias nws ua li ntawd kuv yuav tsis txaus siab kuv tsis yuav nws na. Txawm nws ua li ntawd los kuv tias kuv yuav tsis qhia rau kwv tij, nws yuav dag mus ua cas los nws yog kuv tus poj niam kuv mam maj mam coj mam qhia tias koj txhob ua li no, koj ua li no tsis zoo, koj no ua li no yog ib tug neeg tsis zoo, koj txhob coj mus qhia rau niam thiab txiv lawv, koj txhob ua li no. Wb sib yuav lawm kev sib hlub xav kom niam thiab txiv lawv hlub wb puv npo, wb hlub nkawd puv npo na, es txhob tias ib qho ob qho los koj yuav hu lub les mus rau niam thiab txiv nkawd ua li no. Kuv yog ib tug neeg ib tug txiv neej kuv tsis zoo li lwm tus tias hlub koj kom niam thiab txiv lawv tu siab rau wb. Kuv tsis xav kom lawv tu siab no koj txhob ua mus rau lawv, koj nrog kuv tham na, koj pom tias kuv ua qhov twg tsis zoo koj nrog kuv tham ua txiv tham tias ua koj txiv kuv pom koj coj li no, kuv pom koj hais lo lus no tsis tshua zoo, kuv siab tsis tshua haum. Es wb los sib cia lab cas tom qab tias kuv qhov yog koj yuav tau los yuav na, ho yog koj qhov yog kuv mam li los yuav na, ho yog kuv pom tias koj yeej ua tsis yog kuv qhov thiaj yog no ces koj raws pom tias koj qhov yog los koj yuav tau mus tham nrog rau koj cov niam hlob txiv ntxawm los yog koj niam koj txiv kiag los tau, ho niam tais laus kiag los tau na, tiam sis koj txhob muab ua ib zaj dab neeg, koj muab ua ib zaj dab neeg tias ob tais laus los yog niam thiab txiv los yog niam hlob niam ntxawm, kuv pom ib zaj dab neeg zoo li no, nej xav tias tim tus txiv los tim tus niam na, es koj muab hais li no dhau ob tug neeg peb tug neeg lawv tias o li koj mas yog tim tus txiv na me ntxhais, li koj mas yog tim tus niam na. Thaum ntawd koj mam li hais tias koj txiv, koj txhaum os, kuv twb mus noog npaum no tus neeg lawv tias koj txhaum os. Kuv mam los lav koj, kuv mam los kho koj na koj niam.